Abonnez-vous massivement sur Parole de Vérité TV, votre chaîne. Puisque Isaac, Mungu ana prononcé ya laana kisha na mulomba. Est-ce que unaweza kuitika? Mtu anaweza kumpresenta amani. Mais Mungu akonasema ni mtu wangu. Kisha Abraham anakuwa na Isaac. Kisha Mungu anakatala Isaac. Asema utaua Isaac. Sina besoin na Isaac. Niko na besoin na roho yako. Kanisa. Église. Nataka kumaliza mahubiri. Na usisa matia na koloba. Kita présenter. Nani oya la kisa ko liboso ba tuna mabe. Ndugu Nathan. Ndeko Nathan. Acha bantu betuite bubaloshi. Sika bato benga biso bandoki. Amen. Maneno ya Mungu yenyewe. Na makamanza mango. Haina bien. Eza kutu bien te. Maneno ya Mungu ni bulonshi. Makamanza beza bondoki munene. Kama huyo kuloka. Soki webi koloka te. Auna mtumishi wa Mungu. Oza mosala nzambe te. Puisque il y a deux esprits. Pote zara milimo mibale. Il y a monde de ténèbres. Iza mokili ya molili. Na kuku monde ya Mungu. La mokili ya nzambe. Monde ya shetani. Monde ya satan. Iko na buloshi. Eza bondoki na yango. Monde ya Mungu pe. Ya nzambe pe. Iko na buloshi. Eza bondoki ya nzambe pe. Buloshi mwa bantu bagisa. Bondoki ya batu ya molili. Ni kuua bantu. Eza ya kobo mabatu. Meshipe. Mebiso pe. Tunauaka bantu. La monde ya biso to bobaka pe batu. Oui ou non? Est-ce que mnaweza kufungula? Na kufungola. Est-ce que mnajua kasema? Weba kaite. Muntu sa David. Mutu lokola David. Kama kuko muntu aliua batu. Soki eza na ya bomaki. Ni David. Za David. Eko mupori. Azana zamba. Anaua urse. Abomi nkoi. Na lion. Na nkosi. Or, aba bantu baguri. Soka banyama mibale oyo. Beko na présenter bantu. Baza kotalisa batu. Yabomo. Lion. Nkosi. Ni Saul. Eza mokonzi Saul. Puisque ni ye eko roi. Po yenda za mokonzi apo. Il faut amuue. Esengeli aboma deja bi. Tena hakumuua na kisu. Pe abomake na mbelite. Alipasula bofasi. Pasolia na maboko. Bokonzi na ye pasuki. Est-ce que je vais avancer? Est-ce que nakokoba? Je suis père. Nazatata. Muntu wa pili. Mutu ya mibale. C'est l'ours. Ezali nkoi. C'était Goliath. Eza Goliath. Puisque Mpoete. hata kuwa roi. Akamila kozala nkumu te. Kama kichwa cha Goliath. Soki mutu ya Goliath. Hakikachiki. Ekatani te. Golgota. Ile baliweka msalaba Yesu. Oyoka kesika batiaki Golgota Yesu. Krane ya Goliath. Yaki na kati na mutu ya Goliath nde. Do likosi ya Goliath nde sika batiaki ekulusi ya Yesu. Est-ce que je peux avancer? Est-ce que nakokoba? Krane ilikuwa haiyakuwako. Likosi ezalaki nano te. Il fallait Goliath. Esengelaki Goliath. Amukate kichwa. Bakata ye mutu na ye. Bashik. Pe bakundango. Krane. Likosi wana. Liele Golgotha. Esika bakundaki Yesu. Dedene munachokoza mtu sami Moïse Kongo. Dotumoli mutu lokola ngabo ndenge ni mana. Kuya mutumba samba. Kozala kati ya tumbaza. Je peux révéler le mystère. Nakoki kofungola mabombi na lola. Kanisa ka Mungu. Eglize nzambe. Lion. Nkosi. Et l'ours. Na nkoi. Ni batu bawili. Baza batu mbale oyo. Saul. Na Goliath. Juya nimembia sema Saul alimuua. Pona bisemina ke Saul David abomaki. David alimuua Saul deux fois. David abomaki kutu Saul ango mbala mibale. Amen pe. Ndani ya caverne. Na kasi na libanga. Anamukata nguo. Akati nzambala na ya bokonzi. Anamwambia sema kama nitakukuua. Ayebisa soki na ngina kata mutu na yo. Nilikuua. Mbala na kata ke kala. David kuna chunga nkondolo. David azako batela bibwele. Or David. Zoka David. Kuna chunga déjà Israël. Azo batela nde bibwele ja Israël au. Spirituellement. Na molimo. Itaso yao. Kuko mtu ngine. Yana moto mosusu. Anaweza kukua na batu kiloko hivi. Akoza na batu mukebo. Mais vrai Israël. Zoka aza Israël nde azo batela. Problème haina visibilité. Likambo eza komona na te. Le vrai royaume. Bokonzi ya solo. Ni kutembea na Mungu wa bia kweli. Eza kotambola na nzakumba.